Kua whakaritea e te kāwanatanga te 7.6 miriona tāra hei tāwharau i te anamata o Te Puia i Rotorua, kia haere tonu ai te mahi whakawhanake a taua wāhi i ngā kaiwhakairo, kairaranga, kaihanga waka hoki o āpōpō. Ko tēnei pūtea hoki te tīmatanga o ngā pūtea ka whakaritea e te kāwanatanga hei whakaora ake anō i te rāngai tāpoi Māori i roto o Rotorua mō te 2 tau e tū mai nei. Ka tuku pūtea ki te rāngai tāpoi o Rotorua, ā, ko taua pūtea ka puta i te tahua ā-tau a te kāwanatanga. Anei rā te pūrongo a Irena Smith. E whakairo nei ngā kōrero me ngā whakapapa a ngā iwi katoa. Most of the artists that you see out in there, the tattooists, all came through the school. So it has a wide reaching effect even historically. If you have a, a carving school, it influences everything around it. And so this, in, this place has in, influenced all the art, art forms in this country. Ko ngā tohunga anake e mahi tonu ana ki te Wānanga Toi Māori o Aotearoa. Kua ngaro ngā pūtea turuhi o Te Puia, ngā kaitautoko i te whakahaeretanga o te kuratini motuhake nei. Mai anō i te tau 1926, kua roa nei mātou e whakatenatena ana i te oranga tonutanga o ō tātou tānga tuku iho, ā, mā roto mai i ngā mahi toi, ā, mai i te wā i a Apirana mā, i ō tātou kaumātua i taua wā rā, ā, nā rātou anō te kōrero ko tēnei te whare i whakaarahia i roto i te pā tūwatawata o ngā tūmanako. 25 ngā tauira, 40 ngā kaiako i whakakorea ā rātou mahi, ā rātou akoranga ki konei. Heoi, ko ngā pūtea hou nei ka whakamahia katoatia ki konei kia oro tonu ai ngā taonga tuku iho. Kōrero au ki ētahi o ngā tauira i te rangi nei, kei te tino harikoa rātou, ā, ka taea e rātou te, ā, te hoki mai ki te, ki te, tutuki ō rātou hiahia, ō rātou moemoe a roto i ngā mahi toi, otirā ngā hiahia o ō rātou iwi, hapū, whānau hoki. I tae ā-tinana mai te Pirimia ki te tuku i ngā kōrero pai, nā te Tari a te Minita Whakawhanake Māori a Nanaia Mahuta ngā pūtea. I guess if you look at the history of this place, most of it's been about culture. Not about tourism. Tourism just tagged along. Heoi, mā mua, mā muri ka ora te iwi. Ko te tumanako hei te marama o Hepetema, tuwhera anō ngā kēti o Te Puia, hei āwhina i te anga whakamua tonu o ēnei mahi rangatira. Irena Smith. Te Karere.